Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhlisil amala yujzika minhul qalilu." Ikhlas engkau akan agamamu dan amalmu, maka memadalah akan dikau amal yang sedikit. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jalla la yaqbalu minal a'mali illa ma kana lahu khalisan wabtigha'a wajhih." Bahwa Allah tiada menerima daripada segala amal melainkan yang ada baginya ikhlas dan berkahandak semata-mata karena zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahdan, dan hakikat ikhlas pada istilah lugat bahasa Arab, yaitu menyuci sesuatu yang bercampur dengan sesuatu yang lain, memberasihi sesuatu yang kotor, ngarannya ikhlas. Maka apabila suci sesuatu itu daripada yang mencampuri, maka dinamakan benda itu khalis. Dan dinamakan perbuatan orang yang menyucinya, memberasihinya itu, perbuatannya dinamai ikhlas. Gawian kita membarasihi ngarannya ikhlas. Amal yang ikhlas dinamakan khalis. Seperti firman Allah Ta'ala, "Nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'ighan lisyaribin." Kami berikan minuman akan kamu daripada apa yang ada di dalam perutnya yang keluar daripada antara tahi di bawah dan daripada darah. Itu keluar muntah kada, behera kada, keluar apa? Air susu yang suci, yang sedap bagi orang yang meminum akan dia. Susu itu suci, dinamakan khalis namanya, bersih. Nah, amal yang ikhlas, amalnya itu dingarani bersih. Gawian urang yang berusaha untuk membersihinya, membersihinya amal tadi, gawiannya itu dinamakan ikhlas. Itu pada lugat. Adapun hakikat ikhlas pada istilah syarak ilmu agama, maka yaitu seperti yang dikata oleh Ibrahim Allah Ta'ala, "Al-ikhlasu sidqun niyati ma'allahi azza wa jalla." Ikhlas itu yaitu benar, bujur-bujur niat serta Allah, bujur-bujur kahandak lawan Allah haja. Itu ikhlas, kata Ibrahim bin Adham. Nah, jadi pertama modal kita baamal itu alim. Karena di dalam kitab Zubad, "Fa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Siapa aja baamal, walau juriat tuan guru, baamal tapi kada beilmu, maka amal dan kebaikannya itu ditolak oleh Allah. Sembahyangnya ditolak karena kada tahu ilmunya. Baudunya ditolak karena kada tahu ilmunya. Hah? Berbuat kebaikan kada berpahala karena kada tahu ilmunya. Modal pertama sebelum baamal, ilmu. Nah, menuntut ilmu ini lebih daripada segala-galanya karena menentukan soh kadanya amal. Biasanya yang menuntut ilmu ini urang-urang nang desa, orang-orang yang miskin, kesian. Ada orang-orang nang sugih, itunya menyambung gawian abah mamanya. Karena abahnya sugih, mamanya sugih, jadi manyambung ai pulang kasugihan abah lawan mama. Lalu bacari sugih. Biasanya jarang orang sugih itu bacari ilmu. Jarang, ada aja pang, cuma jarang. Kenapa? Karena turun temurun. Lalu sugih cuma bungul. Sembahyangnya kada diterima. فكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Baudu kada diterima. Mandi wajibnya pang kada jua diterima. Nah, kalau mandi wajib kada diterima, lucung am dah berataan. Kanapa jadi kada diterima? Ngul, Bu. Ya, bungul. Nah, jadi menuntut ilmu ini penting. Setelah beilmu, nomor dua, amal itu diterima amun ikhlas. Ulang nih. Modalnya, imbahnya beilmu, jaka baudu tu mangaji dulu rukun wudu dan segala-galanya. Tuntung sudah, pastilah diterima, balum jua lagi. Napa pulang nang kadua imbah beilmu? Ikhlas. Ujar Syekh Ibrahim bin Adham, ikhlas itu bujur-bujur hati itu handak Allah. Jangan handak nang lain dari Allah. Caranya, sebelum baamal, kita tahu sudah rukun wudu tu anam. Tahu sudah, tahu sudah kita. Basuh muha beserta niat, dua sudah tak? Niat lawan basuh muha. Basuh tangan, tiga. Nyapu sebagian kapala, ampat. Basuh batis sampai buku lali, lima. Anam tertib, tahu sudah. Pelaksanaannya pang paham jua sudah. Baudu ai kita. Nah, sebelum baudu, sebelum baudu, hadirkan dan ingatkan bahwasanya nang ada ini hanya rahmatnya Allah. Nang ada ini hanya kebaikan Allah. Nang ada ini hanya anugerah Allah. Nah, mata kita mencengangi mata hati. Mata hati kita memandang dan mencengangi nang ada ini anugerah Allah haja. Nang ada ini rahmat Allah haja. Nang ada ini kebaikan Allah haja. Bila hati memandang dan meingatakan nang kaya itu, lalu hati tadi handak itu aja. Handak itu aja. Hah? Handak itu. Apa arti handak itu? Itu rahmat tadi. Apa arti handak itu? Itu kebaikan Allah tadi. Apa arti handak di sini? Suka banget dia melihati dan menonton dan memusyahadahkan kebaikan Allah itu tadi. Suka banget. Senang banget. Jadi saat banyu gugur ke tangan, inya melihat ini kebaikan Allah, sukanya melihat itu tuh suka. Menyapuakan ke muha, melihat pulang hatinya kebaikan Allah. Kena tiga kali disapunya muha, hatinya ni paham dan tahu dan melihat dan merasa ini ni nah kebaikan Allah. Nah, tugul suka senang kepada memandang kebaikan Allah ini aja, itulah kesucian amal. Kena basuh tangan pulang, nang dilihatnya, nang dirasanya ini ni nah kebaikan Allah. Ini ni rahmat Allah. Ini anugerah Allah. Dan inya setelah sut, nang iyanya jinya rahmat Allah, nang iyanya jinya anugerah Allah. Tangan sudah ada, banyunya sudah ada, ilmunya sudah ada, mun kada Allah memberi rahmat, kada kawa wudu. Artinya Allah memberi rahmat, Allah manggarakakan tangan, Allah manggarakakan banyu, bagatuk banyu lawan tangan, itu semenyaan adalah kebaikan Allah. Yang dingarani kebaikan Allah itu rahmat. Berarti nang penting tu jinya rahmat, lalu am inya handak lawan rahmat itu tadi. Inya handak itu jadinya. Bila Allah memberi rahmat, jadi. Bila Allah menggawi kebaikan, jadi. Suka banar inya malihati pulang lawan kebaikan Allah tadi. Ujar inya, jaka kada rahmat Allah, kada kawa. Jadinya mahandaki banar, parlu banar lawan rahmat Allah tadi. Dan inya katuju, suka maitihi. Nah, akhirnya inya malihat ini ni kebaikan Allah. Ini ni bukan kebaikanku. Ini kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah, Allah yang baikan, bukan aku. Kalau aku ini kada beisi kebaikan, berarti kadada kebaikan di diriku. Artinya kadada kebaikan di diriku, kadada kesah kebaikan di diriku. Kalau aku kadada kesah kebaikan, kada usah bekesah-kesah. Hinip dan ranai aja. Orangnya penahajud tiap malam, tapi ranai. Orangnya sekali baca Quran lima juz di malam hari, tapi ranai. Kenapa? Karena muntungnya ni tekunci dengan pandangan ini kebaikan Allah, ini kebaikan Allah, ini kebaikan Allah. Itu ja nang ditujunya. Tapi cungulakan dulu. Nah, apabila balum di hati kita mencungul, apa nang kita tuju? Apa nang kita kahandaki? Lalu timbul mintuha. Nah, ini babahaya nih. Allahu Akbar. Nah, maka khas mintuha ni jadi makmum. Allahu Akbar. Yakin inya ni mintuha jadi makmum. Cungul mintuha. Lalu ai karena mintuha aja nang cungul, baca Fatihah tu iih aja. Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang magrib. Allah, Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Inya nang cungul mintuha. Lalu niatnya maamintuha. Nang dikahandakinya apa nang di awak mintuha. Apa nang di awak mintuha? Dipuji mintuha. Dari mintuha kan pujian, itu nang dikahandakinya. Itu nang diharapnya. Nah, bila ka situ hati, kada ikhlas ngarannya. Nah, itu aja. Cungulakan dulu Allahnya. Jadi lalu handak apa garang? Handak rahmat Allah. Kita ini perlunya rahmat. Kalau sudah Allah itu menzahirkan rahmatnya, itulah kehidupan surga bagi kita. Sesungguhnya rahmat Allah zahir. Sesungguhnya anugerah Allah nampak. Cuma hati yang kotor yang kada melihat adanya rahmat.